Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 37. Yorsaev hawr-eu aqyawf-euq ardov deuq. Heu ngae, Yaqkov aqyawf aqda nae boermiq siqkhaq lof-aer jawr-euq mirtsaq pyeuf-eu Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Yaqkov-euq zirgar dzanrgaq heulof-aer mae. Yorsaev 17 khof khawvlar-awr, aqyawf-euq ardov deuq naeq-aer yawrmaf bo bo-aer jawr-euq mae. Aqyawf-aq, zaqguq pyeuf-awr, aqyawf-euq aqda-euq miqzaq Zirlaqpaq hawr-eu Birlaqhar-euq zaqyo deuq naeq-aer jawr-eu mae. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq nae mr-euq maqmuiq-eu jeq, aqyawfmaf-euq aqda-anr tsafgaq ler-eu mae. Irsaqleqlav aqyawf tsawrmawq mawqle ngae hawr-eu jawrle-euq mirnae, aqyawf-euq zaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae Yorsaev-anr gaq dzaeq-eu mae. Aqyawf Yorsaev-anr arbyaf byaftaq-euq paerkhanq paermanr tiq kanr gufnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqda ghaq Yorsaev-anr gaq dzaeq-eu gar Yorsaev-euq ardov deuq yamawr ngae, Yorsaev-anr byae-awr, dawq yawmuiq paq-aer maqngaeq cawq naeq-a. Tiqmir Yorsaev yufma ma-awr, aqyawf nae yufma maqmawr-euq garkawv aqyawf-euq ardov deuq-anr dzawrnaeq ngae, aqyawfmaf aqyawf-anr parbyae dzaeqlar-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq nae yufma ma-euq garkawv ngar dzawr-eu gar tiqpov narhaq sher. Haeqsher. Aqdui maernmr yawqghaq navluf daeyar-anr caerdzanq dzanqluf ngae, hawsher. Ngaq-euq caer caerdzanq tur-awr yawflar-euq mae. Khoerngae, nawmaf-euq caerdzanq ngaq-euq caerdzanq-anr tiqjawq uiqlar-awr, ngaq-euq caerdzanq-anr awbyav-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq ardov deuq aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqkar nawr aqdir ngamaf-anr uvlanr-eu laer le lor. Maqngeur nar, nawr aqdir ngamaf-anr dzoeq-eu laer le laf. Aqyawf nae yufma ma-euq hawr-eu aqyawf-euq dawq-euq baqdanae, aqyawfmaf Yorsaev-anr parbyae dzaeqlar-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf yufma tiqpov parma-awr, aqyawf-euq ardov deuq-anr par dzawrnaeq-eu, Hawsher. Ngar yufma tiqpov parma-euq lafkhoer, nanrma bala hawr-eu aqguir 10 siq ngaq-anr awbyav-eu mae. Khoermirnae, aqyawf nae yufma ma-euq garkawv aqyawf-euq aqda hawr-eu aqyawf-euq ardov deuq-anr dzawrnaeq ngae, aqyawf-euq aqda aqyawf-anr daeq-awr aer-eu, Nawr aqjox-aer ghae-euq yufma ma-euq le. Nawqma hawr-eu ngar khawf, nawq-euq ardov deuq khawf, aqdir nawr jawr-eu gar oe-awr, mirtsa tuvni ya awbyav naeq le-eu la laq. Aqyawf-euq ardov deuq-aq, aqyawf-anr myavnav nav-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda-aq, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer juir uiqtaq-euq mae. Ardov deuq nae Yorsaev-anr anqdzaq-euq. Khoerngae, Yorsaev-euq ardov deuq Sheqkmq meuq paw aqyawf ha-euq aqda-euq yawrmaf deuq bo-ir-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nawq-euq ardov deuq Sheqkmq meuq paw yawr boluf-eu maqngeur-a laq. Hae, ngar nawq-anr aqyawfmaf jawr-eu gar bi ir nyar. Khoerngae, Yorsaev aer-eu, Ngar danlar-euq ma. Khoernar-aq, Yaqkov Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nawq-euq ardov deuq jawr-eu gar ir-awr, aqyawfmaf hawr-eu yawrmaf deuq yawmuiq-aer jawrluf nga laq laer haw-ir-awr, ngaq-anr par tsafgaq lar-awq. Khoermirnae, Yaqkov Yorsaev-anr Heqbyoq-euq ghaqlanq-anr nae khaerdov ghae-awr, Yorsaev Sheqkmq meuq-anr irkeuv-euq mae. Yorsaev daega doe doe-aer canluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq tanqpuq le-awr, tsawrhaq khoerghaq aqyawf-anr narhaq-eu, Nawr aqjeq povluf-eu le. Khoerngae, Yorsaev aer-eu, Ngar ngaq-euq ardov deuq-anr povluf-eu ma. Aqyawfmaf yawr aqgeu gar boluf-eu la laer aernaeq laf sher. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Aqyawfmaf heugar nae dov-ir dzeur-euq mae. Ngar aqyawfmaf heulof-aer aer-eu gar yagaq-euq ma. Dzawq, aqduimaf Doqda meuq paw ir kar-eu. Khoernar-aq, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-euq maeqnan cantae ghae-awr, aqyawfmaf Doqda meuq-anr jawr-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Yorsaev garmanr kaq-eu gar oeluf-eu aqyawf-euq ardov deuq yamawr ngae, aqyawf aqyawfmaf jawr-eu dawqpae maqoe keuv-euq minav-aer, aqyawf-anr saef-eu laer bawqtov yawdoer noeqtaq-euq mae. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq aer-eu, Hawsher, yufma manya-eu khoerghaq oeluf-eu ngar-a. Lar-awq. Haeq nymq-mr aqduimaf aqyawf-anr saef-awr, aqduimaf aqyawf-anr duqkhanq tiq khanq-anr dzae anr kar-eu. Khoernar-aq, bawrtsanq jeqzaq yawghae deuq nae aqyawf-anr kawf saef dzaq-euq nga laer aer taef-a. Nymr povjawr-aq, aqyawf nae yufma ma-euq aqjox-aer pyeuflar-eu nga laer haw ma. Aerkhawf, Lurbeq khoer-anr yagaq-awr, Yorsaev-anr aqyawfmaf-euq aqlaf-anr nae bibuq ir-eu gharduq aer-eu, Aqduimaf aqyawf-anr taqsaef. Lurbeq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Aqyawf-euq shiq taq lavdov. Aqyawf-anr bawrtsanq bawrdanr jav-eu duqkhanq heukhanq-anr dzae-anr ghae taef-a. Aqyawf-anr aqlaf taq toeqciv. Lurbeq Yorsaev-anr bibuq ir-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar bi ghofkeuv ler mawf-eu mirnae, khoerlof-aer aer-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq jawr-eu gar irkeuv ngae, aqyawfmaf Yorsaev dmluf-eu arbyaf byaf taq-euq aqyawf-euq paerkhanq paermanr khoerkanr-anr nyaeflaeq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf aqyawf-anr nyaef-awr, duqkhanq-anr dzae-anr ghae-euq mae. Aerkhawf, duqkhanq khoer ircuf maqdanq ni yawf ngaef-aer jav-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf dawq nuir nuir-awr hawq dzaqdzaq luf ngae, uqduq bafdir-awr hawghae ngae, Irsaqmeqlar tsawrhaq deuq tiq mur, Girlav mirkhanq pawnae Irjirtuv mirkhanq-anr irka-eu laer oeluf-eu gar yamawr-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, yawsaw ardziq, tsir yawsaw hawr-eu murlaq tawqluf-eu lawtaw tae-awr oeka luf-eu mae. Khoerngae, Yurdav aqyawf-euq maernmr deuq-anr aernaeq-eu, Aqduimaf aqdui-euq aqnyir-anr diq saef-awr, aqyawf-euq shiq lavzaf-eu aqjeq gardanr tsoeq-eu la? Aqduimaf aqyawf-euq uqkhawr-anr aqlaf maq toeqciv ni, Irsaqmeqlar tsawrhaq-anr anqnaeq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq, aqdui-anr shiqshaq taf-eu aqdui-euq aqnyir mae. Yurdav khoerlof-aer aer-eu gar, aqha maernmr dawqtawvluf nuima tsaq-euq mae. Khoernar, Mirdiqyaq-anr nae oe-euq jeqgaf gaf-eu tsawrhaq deuq dawqpae oekeuv ngae, aqha maernmr Yorsaev-anr duqkhanq-eu lafkhoer nae gheudov-awr, Irsaqmeqlar tsawrhaq deuq-anr pyur 20 khoer-anr nae anqnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Yorsaev-anr sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr irghae-euq mae. Khoernar, Lurbeq duqkhanq-anr ghof ir-awr haw ir ngae, Yorsaev duqkhanq lafkhoer maqjawr-eu mirnae, aqyawf dmluf-eu maeqtsoeq gheu pyaq-euq mae. Khoernar, aqyawf aqyawf-euq aqnyir deuq jawr-eu gar ghof ir-awr aer-eu, Aqli khoergar maqpar jawr ngar-a. Ngar aqgar yapov ir-eu la? Khoernar, aqyawfmaf Yorsaev-euq paerkhanq paermanr yur-awr, civmyav civbuq tiq mawr saef-awr, paerkhanq paermanr khoerkanr-anr shiq lavlaeq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf arbyaf byaf taq-euq paerkhanq paermanr khoerkanr yurkhof lef-awr, aqyawfmaf-euq aqda-anr bifnaeq-awr aer-eu, Ngamaf paerkhanq paermanr heukanr ga-eu gar mawr-euq ma. Nawq-euq zaqyo-euq paerkhanq paermanr maqngeur nga lor laer tser mr hawsher. Aqyawf hawsiq-awr aer-eu, Ngeur ngar-a. Ngaq-euq zaqyo-euq paerkhanq paermanr ngar-a. Ngaq-euq zaqyo Yorsaev-aq, yawduq bawni jeqzaq yawghae nae bi kawf saef-awr, bi gheu pav bi gheu shav jir-euq ngar-a. Khoernar, Yaqkov aqyawf dmluf-eu maeqtsoeq gheu pyaq-awr, guqdar paerzeur maeqtsoeq jov-anr paf-awr, aqyawf-euq zaqyo-euq gharduq ghawqmya nan tsawrngoer ngoer ngoer-aer jawr-euq mae. Aqyawf-euq zaqmiq zaqyo dawqtawvluf tur-awr, aqyawf nuima sarlarni ngaeqghae naeq-euq khawf, nuima lavsar naeq-eu gar aqyawf maq hageuf-aer aer-eu, Ngar tsawrngoer ngoer ngoer-aer shir-eu mirkhanq-anr ngaq-euq zaqyo jawr-eu gar irghae ma. Khoermirnae, Yaqkov Yorsaev-euq gharduq ngoernaeq-euq mae. Khoerngae, Irjirtuv mirkhanq-anr Mirdiqyaq tsawrhaq deuq Yorsaev Portirpaq-anr anqnaeq-euq mae. Portirpaq-aq, Paqlawr-euq sanr mr-eu hawr-eu lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr mae.